Bo ta bo ta mari ariba e bord? Eso si, ay no, ay no. El a bin tira punta pregunta pa tira pa mi. So mi a bira mari riba boto, pensé e ta puntra ku e mariki. Ami ta ami ta meskos, riba boto tambe, Ah, no ok. chance, mi ta bira blanco blanco. Anto Ok. ku windsurf ora mi ta riba lama grandi ku windsurf mi sa maria tambe. Dus ora mi no tin speed anto mi ta gewoon para asina, mi ta sinti Ok, ele. oh Mi mama, damn. mi ku pecho riba awa. Guys, welcome na otro episode di Huma Podcast. Awe nos tin no other than Sarakita Ofringa, Aruba su pride, Aruba su 21 biaha, 22? 21 biaha world champion. Cabey busha, the curly gem. Tempo nan ya bo ta worde conoci como Rasta Gyal. Rasta Gyal. Sea un rato. No, e ta un honor pa tin bo. Por ta bo join nos cu un cigar. Awe nos tin tremendo coffee pa cabe purbe. E Sausalito coffee e ta un coffee di cultiva na high altitude. E ta un specialty coffee nan ta yam'e. Dus spera nos enjoy awe. Nos ta bay ta alcohol free. Nos ta bay papia di bo bida, bo carera, con bo Kon a kuminsá ku te awo bo ta 21 biaha World Champion? Konta nos un tiki di esei. Kon esei a, ya, kon el a kuminsá full. Dal bo sip, dal bo sip. Si tin mi full fucking fancy si ke ta onda aki. Si, kòrda trek e pinky no. Mi pinky ta odido. Bo ta ripará e koffie ta hopi mas light no? E ta mas, e ta, e ta baha mas fácil. Sí, sí, sí. En bon tin ku trae kara ora bo bebe. Ok, cool. No, e ta smak super bon. Ban pa e story time. Where do we start? Well, na kuminsamentu, bijvoorbeeld, na kuantu aña bo a ègt kuminsá manera bai beach i i kuminsá e deporte eigenlijk? Windsurf of gewoon bai lama? Windsurf. Pasobra bai lama segun mi bo ta bai mas yòn ka bo ta landa ke kòne. Sí, mi ta kere, ya, mane hopi rubiano I guess bo ta kuminsá bai zwemles for chikito na Palm Beach ku ko, dus mi ta kere pa sinku aña ka mi ta tin, ya, mi por a landa bon. Pero windsurf mes a kuminsá ora mi ta tin nuebe aña. Ta un aña mi famia foi Hulanda a bin bishitá, anto mi mama ta masha drùk mes tur ora ta hasi pone nos hasi yen aktividat. I ya, dor ku nos ta riba un isla, nos ta rondoná dor di awa, E di, Bo sa ban purba windsurf. Pasobra ya kaba einan mi ta ta hasi masha hopi deporte mes. Tur tur sort di deporte ku bo por imaginá mi hasi el. Menos team sport, mi hasi kasi tur ku tin. Anto windsurf tambe ta ta un di nan. En ya, mi ta nuebe aña. Úniko kos ta ku temponan ya e benan ta masha pisá mes, anto mi no por a ni lant'el. Dus mi no a gusta. Mi ruman si e ta tin 12, e si a lanta e bel e mes ora kuminsá dal ròntji rònt di mi, mes ora. Anto mi ta, mi a bis'é, bo sa, mi ta lag'el sigui ku turnen, tènis, atletiek, tur otro kos ku mi ta ta hasi. I un aña despues ta tin Aruba Highwinds, atrobe esei ta ta 2001 mi ta kere of 2002? 2001. M'a bai apoyá mi ruman na e kompetensia na na The Huts, anto ya bo sa e ambiente ta super dushi durante E Highwinds. meun ku a kuminsá lanta bela i kuminsá ta rònt, e mes a bai kompetí na. Sí, pasobra ya Quincy a keda train full e aña, Oh, dus oké, oké, ya oké. kaba el a el a progresá masha hopi mes, anto mi no a sigui bai. Dus m'a bai apoy'é na beach, anto ta tin hende ku a bin di Boneiru, Kòrsou, Hulanda, Colombia, Venezuela, tur kaminda. Anto gewoon e mix ei di hende ku Ya, fo'i rond mundu ku a bin Aruba, anto nan ma ègt mira ku nan ta disfrutá di e di e deporte. Dus e ta ta un kompetensia, pero tur hende a bin bèk beach yen storia, super excited over di tuko. Anto ma kon ma gusta e ambiente, anto mi di mi ta purba e atrobe. And Sa e dus tabata ku dies aña ora? Sí, mi ta tin Dies, dies, diesun. sí. Ya. Anto djei mi a kuminsá un un kids group tur djasabra di doce pa kuater tuma lès ku un grupo. Mi man schrijf mi in na Bonaire Regatta un par di luna despues, dus obligá pa mi bai train. Competí. Sí. Anto nos a bai ku full un grupo nos a bai Bonaire, dus ei ta mi promé trip ku windsurf. Anto for dje nan m'a enamorá ku e deporte. M'a m'a topa ku e bonerianonan, anto nan nan tin ègt un e un amor p'e deporte ku ta contagious. Dus despues di e trip ei mi ta ta full addicted na windsurfing. Semper Boneiru tin un special place pa windsurf y abo. Nos a wak bo documentary tambe nos a pasa riba dje bo e guynan di Boneiru, dus Kiri ku Tati, kon boso bond ta. Esei ta di e tempo ei kaba boso of bo konosé nan of mas despues bo ser konosí ku nan? No, dus esei ta e promé biaha ku mi a bai Boneiru, mi a topa nan promé biaha. Anto dor ku bo sa mi no ta ta volg windsurf internashonalmente. Pero ya caba n'e tempo na ya Tati, Tonky, Kiri, Choco nan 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 ta ta Competi na nivel mundial of? Si, nan ta ta un dje promenan. Anto ya caba bo sa cu nivel hopi halto, nan ta ta bin cu yen triki nobo, dus nan ta ta top of the line. Dus pa pa mi nan ta ta mi idolonan ora mi a cuminsa. Anto te ainda bo sa ta sa ki ta gaino cu a inspira mi mas hopi den windsurf pa echt. Y bo a bay, dus bo a bay e prome regata, bo a conoce nan, siña di nan y ki ora, dus esey tabata bo prome competencia, pero con largo despues a tarda cu bo a competi manera na competencianan grandi te cu bo a yega na bo prome campeon mundial? Wel e prome World Cup cu mi competi na dje mi ta tin diesdos aña, pasobra toevallig e e dus esey ta mi esey ta mi suerte e World Cup a actually bin Caribe, dus nan ta tin e competencia na Boneiru, ya caba mi ta E World Cup tabata na si, dus tur e prome bia cu mi ta wak profesionalnan ta bin, anto amo competi den amateur e aña ey, pero mi a haña chance pa topa ke pronan, ma wak nan ta competi, anto esey esey a duna mi e motivacion pa pa train, bo sa, mi di mi tambe ke hasi esey. Dus ku diesdos aña, anto kon of. Si, mi ta tin diesun, anto e siguiente aña na bin bek atrobe, anto ku diesdos mi por a kompetí ku nan. Komo pro of komo amateur? Si, mi a join e pro division, anto mi a sali di sinku lugá. Anto nan no nan no nan no kier a laga mi kompetí, pasobra mi ta muchu yong, pero tòg mi a manda e surprise nan. Si, pero p'esei mi kon esei ta bai ora, Bo dus bo kompetí ta ku adulto. amateur, pero bo ta amateur, anto kon ta manera Kon bo ta subi di klas of bo ta djis schrijf in pa bira pro Sí. of kiko ta bira? Ja, bo ta bo ta schrijf bo mes in p'e competencia Nan ta anto. tuma bo kla. Sí. Dus no tin Na hopi requirements na dje of bo mester. Nan ta ta dudando pero nan laga mi dum'e tog y E ta ora parti den age groups of algo asina aki of djis E pro kon division no ta gewoon ken ku ta? Sí, ken Tur ku hende ta, sí. open. Dus And bo prome World Cup bo sali di sinku of sali di Sí. dos? Ok. Aha. Dus einan kaba bo por bisa ey esaki ta manera bo potential den e sport of? Mi ta kere mi no a ni wak Bo asina no ma a kon wak. ba diesdos aña mi tin mi Sí. sa ki mi a bai hasi mi a pasa pret riba lama Bo gewoon. tabata having fun. Sí, souiso. Anto ya asina el a bai. Anto e siguiente competencia ku mi a hasi internacionalmente tabata na ku dieskuater aña mi a bai Islas Canarias. I e nan a sali di tres lugá. Anto esei ta por ta e promé bia ku mi, pasobra eira eira mi a sali riba podium ku ko haña haña kopa, bin bek Aruba, ya, den prensa ku ko. I einan mi a bisa konchi mi por ta mi tin un tiki talento kinan. Sa, sa. Un tiki, un tiki, un tiki. Sa. Entonces esei esei ta freestyle. Dus hasi triki. Ah, tin diferente tin Categoria. Ki ki ta tin kiko mas tin e ora di un Tin competencia? m'a cuminsa cu freestyle, despues m'a cuminsa hasi slalom, anto mi ta haciendo wave tambe. Dus tur tres e tur bo tin e tres disciplinanan ey awo ki Bo nada. por splica nan diferencia manera kiko di e tres tin? Freestyle ta Ok, manera sa. palabra bo ta hasi triki, anto basically e competencia ta bo tin hasi ocho triki, dus kuater kada banda, links y rechts, y e e judge ta duna bo punto p'e. Dus e si e triki ta mas mas dificil, bo lente mas clean, mas halto, bo ta haña mas punto. Anto na final e e persona ei ta gana. Slalom ta racing, bela mas grandi, bord ku ku ta bai hopi malihé y bo ta bai rond kuater bui, anto esun ku finish prome ta gana. Si cuanto hende ta pusta bandi bo? Ocho. Ocho, ok. Un hit ta ocho hende. Tin bia bo tin cu cualifica, dus top four ta bay e siguiente rond, anto e final toch ta bay ta cu ocho hende. E cosa ta masha spannend me. Y esey cuanto tempo bo tin ta do make esey? Slalom, m'a cuminsa prome aña na 2009 segun mi. Ah, toch tambe Si, si, long si. time. M'a gana cinco titulo den slalom. Mundial. Ah, dus bo tin bo tin 21 Total, Diferente. total. Ok, Den, ok, ok. si. Cual Den bo tin diferente mas? disciplina bo Sí. tin Ja. World Champions. Ok, bo por competi me un me un competencia di diferente disciplina? Si, sei te kodes, ami ta e unico cu ta haci cu ta haciele. Ok. Niun otro hende riba tur no ta hacié. Oh, ok. Oh, ok. Bo doe mee cu tur tres? Tur tres. Oh, zo. Eh? Maar je Anto gana como tur de tres ke- den com- Cansa nan. Mi no a gana tur tres den un aña, Ok. pero mi a gana dos den un aña varios biaha. Mi a haci Ok. freestyle cu slalom Sinku bia, anto mi a hasi freestyle ku wave dos bia. Ok. Sla om i wave ta kiko ora? Wave ta. Wave ta let mane bo mane bo ta wak surfing den ola, meskos pero ku bela, pero den sierto spot ku kaminda tin hopi biento bo ta bula tambe dal e flips nan. Ok. Anto esei ta un ko, dus mi a gana e title ei dos biaha, pero e no ta vanzelfsprekend. Bo bin di Aruba kinan nos no tin ègt nos no tin ègt ola. Dus na dado momento mi a bisa mi mes mi ke reta mi mes den e disiplina aki. Dus mi mes a kuminsá biaha, dus kuminsá bai Kaapstad, bai Australië, hinka mi mes den kondishonnan ku. Sí, nos a nos a wak den bo documentario, den outback e muskanan ku. Ey, Australië sí. Full un experience, esei ta basta nice. Pero esei ta pa bo haña e olanan e ora. Sí, pa gewoon pone Bo mi train, mes. Basically. Yeah, put yourself outside of the comfort zone, anto asina, ja, com, ja. Pero net e temporada no tin mucho ola, mi ta corda si como mi a bisa den e documentario. Bo sa kico, e documentario, e guy a bin firma mi 8 luna straight, el a firma mi riba tur e viahenan. Anto nos a bay Australia buscando ola. Bin back Aruba, nos a haya 3 dia amazing kinan na West Point. Dus e wave footage cu nos tin miho ta kinan Di na Aruba. Aruba. Anto mi tin tanto aña ta windsurf na Aruba, anto no, e no ta echt un wave spot, bo sa? Dus m'a bula bay te Australia pa mi haya miho ola kinan. E aña ey anto. Pero laat me explica, e documentario ta mustra hopi interesante, cu tur lugar cu bo bay. Si, e shots E shots e ijs cu mountain, cu bo paddleboard, mustra hopi zuiver mes. E dat un challenge. Anto, esey ta cuanto aña pasa? 6 aña pasa? 2005. Si, casi 8 aña, 10. Basta, basta. Casi. Pero pensé, anto, bane, ok, bo ta bin di Aruba, bo meta bisa, Aruba no tin cierto condicionnan optimal, pero abo y tin otro atletanan di windsurfing tambe na e world stage A cu ta bin di Aruba. Dus con ki benefits tin di train na Aruba cu bo ta bisa cu toch esey ta yuda bo compara cu e bo contrincantenan cu no ta train na Aruba? Si, over the years, dus durante aña, m'a ripara cu nos cu a bin di Caribe, dus Aruba, Bonaire, tin un guy di Venezuela tambe cu a domina masha aña, masha hopi aña. Anto mi ta kere cu na Caribe toch nos tin un biento constant, e ta suave, no ta mucho duro, e awa ta basta plat, dus e ta super bon pa cuminsa windsurf, anto progresa, pa e condicion ta facil. Dus bo tin bo por develop basis, hopi bon na Caribe anto. Esey mi ta kere. Anto despues bo ta bay challenge bo mes den condicion mas duro, pero e Ola, e biento, basis cu bo tin ta super solido. Anto compara cu hende cu ta biba na Europa, den winter nan no por windsurf, cu nan nos por windsurf casi 10 luna pa aña. Ta djis durante hurricane season cu no tin hopi biento, pero voor de rest, ja, ami sowieso mi ta hasi otro deporte, dus tur weekend mi ta bay lama, no tur dia. Bezig. Si. Anto, bay back na e tres disciplinanan. Di con e no ta common cu hende ta hasi tur tres na cu ta abo soft ta hasi of? Ta duro, mi ta kere. Sa, ta Ja, ta djis dificil. Sa, ta dificil, Mi ta dificil. kere. Pa, ja, mi no sa con pa explica. Ma gewoon, m'a gana e titulo di freestyle un par di biaha. Anto, bo sa, despues di un rato bo ta, mi ta kere tur hende ke progresa. Ma m'a gana un par di biaha, dus mi di mi ta challenge mi mes den otro cos. Anto, m'a logra hasi freestyle y slalom na mes un rato tambe. So m'a cuminsa gana e slalom title, dus pa e siguiente step pa mi ta hasi ola. Y pa mi ta djis dificil pa hasi un cos so, paso mi stima sei sei te di windsurf e sport ta masha diverse. Ok. Dus pa bo keep e manera un tiki challenging pa bo mes, b'a dicidi toch di hasi tur tres pareu anto keda hasi. Ok, nice. Mi ta kere mi meta den windsurf ta gewoon ta e miho windsurfista cu ami por ta, bo sa? Anto tira mi den cualkier condicion, mi ta bay pasa bon. Tin cierto hende cu riba flat water nan no sa hasi tricky, pero ami si, dus mi ta pasa bon. Of den hendenan cu tin miedo di ola. Bo sa, semper tin hende cu ta, ja, hende ta stick to one discipline usually. Bo ta kere bo approve esey caba cu abo por perform den ki condition cu ta? Si, Si. No? So, ke ben 21 World Champions pa pa su mes. Si. Y con mane, ok, esey ta mane competencia, pero mane leading up to competencia, mane con bo training mane ta look like? E ta just windsurf so, bo ta hasi cierto cos pa strength and conditioning, no so bo ta landra cu Rolly Beslik. Si, antes, ja. Dus tur eseynan, dus kiko con pa un atleta pro di windsurfing con su mane su training Schedule, camp, baina me asina ta bai. Ja, I mean, ja, mi ta landa hopi, dus mi, cu Dolphins, dus mi, ami lo casi bisa cu e schedule di landamento ta un tiki mas strict. Esey si ta 7 biaha pa siman cu ko. Pero mi ta kere landamento tambe a duna mi un bon basis pa ora mi ta riba lama cu mi ta keda hopi calm. Dus esey ta yuda sowieso. Na banda di esey prome mi ta djis windsurf hopi. Pero ora mi bira tiki mas grandi, mi cuminsa bay gym pa forsa tambe, pero mas hopi pa mi no lesiona mi mes. Bo pa mi wanta e golpenan. Dus awo basically mi lo awo cu mi na Aruba bijvoorbeeld, mi no ta windsurf hopi, pero mi ta bayendo gym tur dia basically. Ora mi bay un trip, bijvoorbeeld Brazil of Zuid-Afrika, 3, 4, 5 siman. Ayer mi ta windsurf kasi tur dia, dos bia pa dia, pero ayer mi ta bai gym menos tambe. Okay. Esei mi ta fully focus riba. Como un camp, bo ta bai drenta un Sí, camp. esei mi, esei mi ke Boot sa. camp, boot camp. Bo tin ku wak kon bo ta kome tambe of esei ta manera I should, I should, You pero should, pero abo no ta hasié. No, no dje tanto. Sowieso, ya, sowieso mi no ta kome mucho candy ke koi ku fast food, pero sowieso mi mi ta kere mi pasi miho ke esei, Okay, si. okay, okay. Ya. Anto I bo, dal bai. Anto, ok, bo tin training, bo voeding, biahamento manera e ta self sustainable e deporte of bo ta depende hopi di sponsor of tra bo tin ku traha tambe banda di dje pa yega na e funds ni pa. Ya, no mi ta win mi ta full time windsurfer, esei si, pero esei tambe ta un un dje motibonan ku mi ta hasi tur e disiplinanan, paso mas disiplina mi hasi mas kompetensia mi ta hasi, anto esei ki men Dus den gana plaka pa mi ta via sponsors plus e e e prize money. Dus mas competencia mi haci anto miho e resultado ta mi ta gana prize money tambe. Dus e ta e ta pa mi mi ta sinti e ta e ta mane un hustle bo sa. Mi ta bo sa bay un competencia purba haci mi of ya haci mi best pa ke ta tur cos atrobe. Bi bula bin bek Amsterdam, cambia e disciplina, coge otro bordnan, bay e siguiente competencia. Oh, tambe tin bera, si, Dus e ta full. Diferente equipment, bo tin, ok. Full un hustle, bo tin wak mi na Schiphol. Tin bia mi ta topa Rubianonan di leu ta manda Sarakita. Ta wak mi ta lastra cu tur e tasnan. Y cuanto ongeveer e price range, e price money nan ta range, ongeveer? E cota Nos a kabi, well, durante covid e Equal Prize Money a bin, anto dus nos no a competi pa dos aña. Awo e ta entre, segun mi pa prome lugar bo por gana 5000 euro. Ok. Dus e ta algo, e ta bon, pero bijvoorbeeld ban bisa un trip awo ku mi hasi na juni, mi a bai Fiji pa competi. Fiji, ok. E ticket so a sali casi 3000, bo sa? Sí. Ja. Mi tin falta pa mi paga excess baggage. Anto, bo sa, dus, ja. Eh, Depende di e biahenan cu mi ta haci. Ora mi bay Islas Canarias bijvoorbeeld, for Europa, mi tin hopi, hopi bia mi tin tres competencias. Mi ta bay Gran Canaria, Fuerte, Tenerife. Anto e yora e biahe ey si ta un tiki mas barata, dus. So bo ta bula inter island. Sí. Juist, of bo ta tuma ferry, dus esey ta mas barata. Pero e biahenan mane Fiji, Hawaii, Japon, Eseinan ta hopi leu. Bo tin bo tin un manager ta yuda bo asina bo mes tin ku mane Mare, si tin hende ku ke manage mi laga mi sa. Dus bo mes tin ku hasi tur e kone nan regel teken, regel loke keda, tur e kone. Ya, mi mes ta mi manager no, but durante añanan bo ta siña, si, tiki tiki. Anto e kota mi tin, ya, kiko dje shete aña ta kompetí kaba, anto hopi bia mi ta bai e mesun lugánan, plus tur hende ku mi ta kompetí ku nan, Nan tur ta bai e mesun lugarnan tambe, dus bo ta echt bo ta link up ku otro, si. Bo ta share mane lugarnan di keda tambe, dus Hopi bia mane si. ku e otro competitors nan pasobra mane atrobe den e documentary bo sta coriendo auto abo ku dos Si. of tres otro guy Aha, aha. tambe ta windsurfers pro, dus Si. mane I mean e ta mas fun asina I guess, E ta en bes ku leuk. abo ta bai travel bo so, asi esei mi Bo ta ta kere camp pone tambe. lo por, si. Ami si no ta. E e trip na Australia ei si ta ta. Ah, el a mustra hopi zuiver. El a mustra manera Sí. masha interesante me, algo manera como mane mi E lo ta ke mustra hasi. e ta sok Sí. si, pero mane un Sí, sok un bon douche, mane set. es worth it. Ta Sok ta douche? ta Sí, ta ta full nobo pa mi. Nunca mi no echt hasi campamento ke koni en es, yeah, it was a bit of a shock. Pero wak kiko e Pero- outside experiences mane pafó di awa ta Sí. add on mane riba Abo mes eigenlijk, como Sarakita. Dus no experiencia den awa cu bo ta mane bay train, pero tur loke bo sa mak mee pafó, bo sa esey tambe. Ta mane echt full experience tambe. Bay tur rond mundo tambe. Sí, Dus esey, esey mak ta, wey. esey ta cu mi ta gusta di windsurf. Ta, e ta e deporte tambe, pero pa mi loke mi stima ta tur cos rond di dje tambe. Ok. Tur, ya, mi tin yin story riba lama, pero bijvoorbeeld e trip ey pa Australia, Tur e kono ku a bai fout riba trip ei, esei ta kon storia pa bida, bo sa, of e kompetensianan ku mi hasi na Korea, bo ta wak kono masha straño einan. Pasobra mi no ta kustumá, bo sa, kultura ta kultura ta ful diferente, nan manera di papia ku bo, aktua ku bo ta ful diferente. Kuminda ku, segun mi mama bas sinku kilo e prome bia ku mi a bai Korea, pasobra mi no por a wanta e kumindanan. Ami ku mi mama ta ta snack riba Snickers, sikiera eseinan ta tin, Snickers ku iced tea, un siman largo. Dus ya, ta gewoon experiencianan cu bo no ta verwacht en ta ta, ya. E ta Cua ta un lugar special. cu bo a logra bay cu manera bo ta bisa manera ta ta worth it of un lugar cu ta riba bo bucket list cu bo ta ta ke bay pa windsurf of ya travel mes? Bo sa e aña aki mi a bay Peru na mei, anto esey esey ta ta zuiver pa mi paso tin un dje olnan mas largo di mundo cu tin e nanan, anto Ola? si. Ok. Anto ya. Largo ta con e. As in, bo sa un ola, un ola normal bo ta surfe por ta dies seconde, dies sinku seconde, esaki Dos minuut, tres minuut bo ta keda riba e ola, ta gewoon sigui bai. Oh, den Dus gewoon, conveyor. sí, asina mes. Dus gewoon djis pa wak naturalesa asina ta hopi zuiver. Anto un otro luga. Dos minuut ta bai. Mi ta kere Cape Town. South Africa sa? Sí, Zuid Afrika ta increibel. Anto einan, ya, sei ta, sei mi ta gusta pasobra un melting pot di di cultura tambe. Ta manera Aruba, bo sa tin hende di tur caminda cu ta biba einan, mi meta gewoon sinti sinti na cas. Riba dje nan ta pap nan ta papia Afrikaans einan, dus gaña comprende loke nan ta bisa. Dali Hulandes riba nan, anto e ta super bunita tambe, dus dus dianan cu no tin biento bijvoorbeeld na na Zuid Afrika bo ta subi Table Mountain bai hike. Mas ku e hasi si. Si, Sowieso yen ko, bo yen ko. Si. E ta, ya. It's nice. E ta basta nice, no? E documentario ora mo aki ta mustra basta manera interesante. E ta mustra manera pa mak mei algo ku manera hopi di nos, vooral na Aruba, no lo mak mei. Asina facil. Si, asina facil. Den un bida of dos, bo sa. Hopi lugar. Ama ku e clip nan ora nan a pone bo na diferente lugar, den trae otro, tin un bo ta den e bar ta hunga biliard, somewhere, mi no sa. Mi di ku ai ta hopi zuiver, bo ta ke locals nan, ta deal ku nan. Ta hopi nice. Pero esei bo sa hasi mas biaha manera tripnan asina? Bo ta kere e aña ei si mi ta kere mas hasi yen trip specifically pa e pelicula. Dus esei ta ta basta special pero un aña normal ta hopi focus riba competencia si. Dus mi tin un momento durante durante aña dus januari, februari, mart cu mi por echt cu mi por hasi manera un trip pa mi mes. Pero generally fe mei te october ta basta plan cu competencia. Pero mi goal mas den futuro por ta Si mi por anto por por ta competi un tiki menos nan ta haci mas biahe pa mi mes pa mi explore un tiki mas. E bo sa mane cu e biahamentonan bo tin chance di mane haci workshops na cierto paisnan cu nan por paga pa bo bin mane duna mane un por ta un summer camp of un Un seminario mes di windsurfing. Sí, m'a kuminsá hasi esei un tiki mas. Ya kaba na Islas Canarias despues di kompetensia, nan a invitá mi pa hasi esei. Dus eri mi sa mi tin un grupo di dies hende pa kuater dia ku mi ta coach nan. Anto m'a kabi bin bèk di Griekenland tambe. Mi ta na Karpathos, anto dos siman m'a duna coaching tambe. Un grupo di a mi sa binti 24, 25 hende total. Anto Mi ta kere mi ta esei esei tambe ta algo hopi zuiver pa hasi. Kompetí ta cool, windsurfing ta cool, pero pa mane pa pa kompartié Share ku bo otro knowledge, hende sí. esei e hende nan ta sali fo'i awa ku smile bo sa, anto. Mi ta kere ta bai bek lokual bo bisa ora bo bai regata prome biaha Sí. ku bo a feel e ku tur hende ke a yuda bo anto abo tambe por give back di e manera ei. Juist, ja. Mi ta haña bo ya bo storia ta hopi great Sí. pero i tambe mane atrobe kon Bo tin diesshete aña haciendo con mane. Segun mi, mi no a Sí, por ta calcula bon. mas me. Sí. Pero con bo ta mane train tur dia pa esey mane e ta it's it's just fun you love doing it of tin Yeah. dia bo ta bisa mane ey awe atrobe mi tin cu bay awa of awe atrobe mi tin cu bay gym. Aha. Esa pasa. Um, ya, mi ta kere si bo tin echt un meta bo dilanti, um, cu no ta short term, eyri bo ta lanta cu un tiki mas, um, Animo. animo, tiki mas drive mi ta kere. Anto esei esei ta motiva mi pa sigui bai gym ke esei pasobra mi sa bo sa un un gym session extra mi ta sinti un tiki mas strong aki un siman of dos siman mas strong ainda anto eyre mi por perform perform mihor riba awa pero despues di un season si mi ta keda mi ta hopi kansa di biaha y windsurf dus awo mi a kabi bin bek Aruba mi no a mishi mi gear pa dos siman. December hopi biaha ora mi bin bek casi un luna mi no ta misha cu mi mi ta bay lama si pero mi no ta subi lama Bai pa windsurf relax, si. Ta bay kitesurf of surf of just anything else Ok. anto tin biaha esey tin esey tin mester tambe. Awo bo yay un lesion durante cu bo ta windsurf of algo ayy nada? Nada te ainda no un biaha so ma da ma dobla mi lomba dus mi ta ta competi anto ma dal un bien e bien ta mane dal mi abou anto ma keda hakt anto mi piena a bay over di mi cabes dus ma haci mane un scorpion. Si. Esei ta e úniko kos ku a pasa mi. Dus mi ta tin un un bulging disc, I guess. Ok. Pero e no a manera stòp mi di di windsurf, dus Dus ja. nada, nunka bo a loop op un Nunka! injury ku nunka no a prevení bo. Uh-uh. Bale la pena. Knock on wood, knock on Sí. wood, Yeah. knock on wood, sí. Así no mes. Pero ja, mi ta kere Sí. ja, awa mes, e ta duro, manera bo ta bisa slaan ta duro, pero I mean, Manera kon speed bo ta bai? e ta bai ta Sí, awe mi hende puntra mi, mi no ta kòrda, pero kinan na Aruba m'a m'a Calcula 63 kilometer per uur cu cu slalom anto. Cu slalom. Sun pio cu mi ta tin kinan pasobra tin un disciplina mas cu ta e ta yama foiling, esei ta cu un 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 fin mane mas grandi anto e ta lanta bo fo'i awa. Si. Esei ta un cos nobo cu mi a cuminsa train pero un anochi ya ta casi cu sunset mi ta eifonan ta eyre e turtuganan ta sali. Mi no a mira uno anto e co ma dal un dal abou kibra tur cos. Anto kai foi mane un meter y algo, no? Kibra e bela, kibra e foil, te ku un di e botonan di Red Sail Sports mester a bin Di e buska tortuga me? mi. Segun mi la keda bon bon. Sí, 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 sí. e, e Shell. schil ta masha duru. Sí. Sí. Apesar di tortuga, ora bo ta riba lamá tin otro manera tiburon ke kone bo sa wak of e nan ta Bo bin sa, banda di. den binti aña ku mi ta windsurf, mi ta kòrda un bia ku mi wak un tiburon Na kuminsamentu pero yu hende no a kere mi, anto awo mi mes segun mi. Bo ta duda ku bo wak? Si, mi no ta kere mi a wak un tiburon, pero esun ku mi a wak di bera si ta na Australia, anto esei mi ta hasiendo un photoshoot, ta tin e fotografonan den awa, pero ami ta ta riba e bord, anto mi a mira, mi a mira e sombra di e e. Ah, pasa bo bo. Si, e ta ta mas grandi ku mi bord, pero masha masha suave ta ta landa bai. Si, bo sa ta pensa bo bai Zuid Afrika, Australia, lugar nan ku ta konosí pa tiburon, i riba lama. Toch, toch den e momento bo no ta keda ku bo no ta ansha mucho. Ta, ta, ya. Ah, bo ta den nan habitat basically. Si, si. Pero e fotografonan si a bisa nan, ey, I, I think I saw a shark, anto nan a keda masha rustig. Pero nan ta, ta local nan ta, dus maybe. Nan a mak mee ku e djes bia kaba. Si. Tin hasta nomber. Nan pet shark. Hey Tony. Hey Tony. Ok. Anto kua di nan, kua di nan Peru bo bisa ta esun mas nice? Dikon bo bisa Peru atrobe? E wave, e long wave, no? E dos minuut. Anto kua ta ta e nicest experience and overall, dus no mane un kos, mane son full mane ku a echt amaze bo pafó di awa. Un lugar? Aha. Bo ta sinti mane un blur, no? Si, pasobra awor bo ta tin asina hopi kos. Ah, bo sa ki unda ta tambe ta hopi nachi ta Sardinia. Bo hasi un road trip einan nan. Okay. Despues di Aus ta ta Italia, pero ta un isla. Okay, okay. E e e kos ku bo sa wak di Australia den mi movie sa ta e prome bia ku mi hasi road trips basically. Anto since e trip ei mi a kuminsá hasi mas di esei. Anto esei ta full un otro bida. Bo ta subi auto wak e forecast Buska ola, buska biento, anto ayora bo ta kore bai e spot ei. Windsurf e nan, anto ayora bo ta mane sigui e biento. Pues bo ta baña tur kos of ya aksesibel den auto ke kone of bo tin ku bai pasa un kaminda? Depende ki auto bo tin, esun na Australia no ta tin awa dus. Se no por bo di wak no. Algo ta mustra bon. Ta tin un portable shower. Se, se mi di bo ta tin algo skondí. Pero na Europa hopi bia tin, mi ta den un van ku tin shower ku tur ku tur esei, dus esei ta un tiki mas comfortable. Un caravan asina? Aha, Ah, ok. si. Esei tambe, esei tambe. Esun na Iceland ta unda bo ta ku bo ta boso, mi ta kòrda esei ta mustra mester a sinti manera eng no. Esun bo a bisa tambe bo sinti eng, bo Si, bo den yora despues. Bo. Den full e movie e esun ku mas dif e parti mas dificil ta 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 Iceland. Souiso ta ta hopi friu, mi no ta kustumá ku friu anto mi no gusta tampoko, pasobra e kos ta ora bo ora bo manda drenta awa e prome sinku sekondo bo no ta sinti nada, pero manera nan kuminsa fris anto bientu pasa over di dje. Ta sinti ku un hende ta mane aha e masha doló mi ta kere ta prome bia ku mi sinti el'e sali fo'i awa tur na yoramentu ya mi ta sa ku despues di un rato e ta kita anto during the trip like later on mi a kuminsa kustumá anto e e gainan por a graba mi pero tur ora ku mi ta ta kai den awa nan ta ta mane freeze spera ku mi no kuminsa yora sea pero esei ta ta na kuminsamentu na final a bai mihó. Pero e experiencia mas zuiver nan cu ta cu nan pone mi paddle board den un pool di icebergs. Okay. Esa ta hopi zuiver. When am I, when am I ever gonna do that again? Sí. E shot tambe keda hopi Sí. nice. Sí. Ta E mountains nan den e back, pool ta hopi zuiver. Guy, No, pero sowieso bo ta haci un biaha mas mi ta kere. Sí. Esei ta e lugar mas friu cu bo surf? Sí, cinco graden. Okay. No, yu. Mi ta tin handschoen bisti, sapato. Hoodie, I tin tuko. competencia einan nan? No. Ah, no. So Ah, dit is- gewoon besha ta tabata. Sí, e gai, e gai a pensa ku ta pret pa pone un hende di Caribe den Den- friu. e tabata Anto pret. wak, sí. E ta ta pre, ta pret awor ei. Awor ta pret. Oh, sí. Ok. Ok. Ja, e Ah, di, anto, ama kere juist mane por ta tin E ta parti di e plan, sí. Competi einan, anto un Por ta train pa of mane, algo. por ta pa push the limits, no? Aha, Bo- sí. Sí, e kier a wak, e kier a wak con mi lo reacciona, anto no a bay mucho bon, pero. Pero e wetsuit ta preveni mane movement ora bo ta windsurfing cu e ke pak? Ja, e ta, mane e no ta mescos cu bikini cu shorts, pero bo ta custuma e e e como ta yama e coy? Ah. Nylon, coy? No. Mi a lubida e Poliester. nomber. Poliester tampoco. No. Pero e ta e ta flexible. Ok. Dus bo ta custuma, ora ora e muha, you're fine. Alright. Ja. Pero e ku e handschoen ta fastioso, e zapatonan ta fastioso pasobra bo ta bo ta lose touch Sí. ku tu ko. Dus Dus ice bath no ta bo friend pa recovery? No, mi nunca no hasié. Pero awo, ya, slowly mi ta, bo sa yega asia? Si, si. Con ta? E ta suck, pero e ta bon. Ora bo ta lesa hopi di e benefits nan, bo ta enjoy ora bo caba manera. Si, e ta e feeling despues. Si, ami ta sinti reborn, manera mi ta sinti tur mi injuries nan a bai, mi ta sinti nobo. Con largo bo ta keda den? Ocho minuut nos ta ta make. Pero a tin manera pa kuminsá. Bo ta kuminsá ku bo tenchinan pafó di awa i bo dedenan, pasobra esei nan ta sona ku tin ménos isolation. Entonces ora bo ta kuminsá asina i nan, bo por manera bo laga bo skoudernan afó. Anto djei tiki tiki bo ta adjust. Ma yega dal un sigar den un ice bath. Ok. Asina pa yega ocho Esei ta minuut? goals. No, Esei ta no, no. goals. Esei ta djis pa me un goal nan hiba bo Iceland djis p'e shot. Ma esei djis p'e shot. Nice. Djis p'e shot. Si. Tuma sigar bek. Si, si, si. Tuma, tuma, tuma. Ok. Awo, abo ta haña windsurfing ta manera un mas male dominated sport? Anto. Si, toch wel? Of ja, mi no sa. Si. Sa. Sa? Dus, anto kon abo ta haña esei komo Sara kita ta den e sport ei? Anto asina manera tur e tres disiplinanan i performing as you Ja. bo ta awo. Ja, e ta un kos tin bia mi ta struggle kuné pasobra No mester cu no mester compara cu cu hende homber tur ora, pero toch na dado momento m'a ripara, despues di pari aña ta competi cu mi tin basta titulo caba, m'a ripara of m'a puntra mi sponsornan un bia paso m'a puntra nan like how much am I getting paid compared to the best male rider bo sa, at that point I'm mi ta. Bo tin suficiente world titles pa puntra esey. Sin sin gaba of anything mi best performing rider on the tour like men Sí. Wa bo no mester man or gaba bo mes woman. bo tin Sí. binti un Facts. world Ta champions bo ta facts. bo ta bo Sí. ta All bo ta facts, no one printer, of the bro. best. Yeah. Nos ta bisa abo Sí. no mester bisa esei dus An aha bo bai puntra. Bo sa mi di hopi mi sa esei anto mi mi no ta bi nunca mi no sa bisa esei pero un un bia si mi a bisa mi puntra mi sponsor ta bo sa cuanto mi ta gana compara cu e miho miho male rider anto el a bisa mi cu mi ta gana less than half. Uf. Oh. Sea, esei ta sa. And if I'm doing three times as much, mi tin tempo na mi just nuebe titulo mundial, e gaita tin un so. E nan si ta ta prome bia cu manera realidad ta dal cu toch nan ta Favor e males, favor si. males nan si. Anto mi no sa si ta corecto cu nan ta bisa esey paso nan ke men cu gaita bende mas bord. Okay. Por ta tin mas hende homber den e deporte, por ta hende homber ta wak e gainan tambe, anto ya, nan ke nan ke cumpra e gear cu e gainan ta usa. Pero women don't necessarily look up to men, ami lo bisa, nan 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 ta wak ami anto otro hende muhe cu ta perform. Dus bo por bisa mi cu mi no ta bende e ekipo tampoco, bo sa? Sí. Dus Y eigenlijk abo lo bisa cu abo ta casi, si bo tin un, of casi tur e muhernan den windsurf ta look up to wanneer e muhernan cu ta Ban bisa boso, dus e muhernan ku ta den windsurf. Dus eigenlijk bos ta meun kopo, so tin hopi mas hòmber tambe. Sí. Dus, dus hopi hòmber, hopi exposure. Kinan tin por ta ménos muhé, pero tin ménos di boso tambe ku ta kompetí. So e ta manera kasi even bo por bisa. Ja. On a ratio dus. Bo tin ku wak esei persentahe, Sí, bo ta juist. kere. Sí, anto e kota, ja, tòg tin manera basta aña ta purba bring'el, pero hopi bia bo ta ripará, ban bisa un photoshoot nos ta bai, nos ta nos ta promote nan gear, nan ta pone e gainan riba e e gear mas extreme ku tin, mustra super macho and everything, and then anto nos, ami no per se no hasi esei mucho, pasobra mi ta bisti short tòg, pero nan ta pone hendenan muhé den Bikini. den bikini riba e beginner boards ku e muchanan, pa show the friendly side di windsurf of zo. Luga ami tin un par di kos ku mi ta hasi bord ku e gainan no no por ni soña pa hasiel, bo sa? Like, put me out there as well, put me on the front cover as well, bo sa? Dus nan ta keda bisa ku hòmber ta bende mas, pero si bo ta keda promote nan, Claro, Sí, claro. sí. ya, Nan dus so, sí. promote tur hende den bo team, ami ta haña. Despues, I- i despues di e e pregunta e nan a renegotiate ku bo, bo haña un Ma tiki mas? ma bis'é danki ayo. Anto. Ba bai busca un otro sponsor. No, siguiente dia na double e contract. Ah, ok. Ah, con ok, e. ok, ok. Sí. Bal la pena. I mean, it pays to stand up for yourself. For right? I once, mean, for once sí. I kon bo ta hasi ku, kon bo ta deal ku esei besides e e ku bo bai bo bai bisa na e sponsornan? Kon bo ta deal ku esei ta den e sport minder dus manera tur dia ta un female den un male dominated sport? Wak, tin tin su konan Bandanan bon pasobra ora mi a cuminsa windsurf ta tin ta tin un par hende muhe ta windsurf pero mas tanto ta tin mucha homber dus so mi a cuminsa windsurf cu mi ruman ta tin otro guynan anto nan ta ta mi role models pasobra mi no ta ta wak otro hende dus pa mi esey semper a pusha mi anto mi por a hisa mi nivel door di esey despues ora mi a cuminsa. Competi cu hende muhe paso semper mi ta competi cu guy tambe ora mi ta chikito. Prome bia mi ta competi cu hende muhe ma ripara mi nivel ta basta halto tog paso e benchmark ta ta e nivel di e guys nan pa mi. Dus esei a yuda mi na cuminsamento. Despues hopi bia mi ta ta scucha leu paso mi mi haña respect basta trempan mi ta kere di e guynan pero tog tin bia mi ta scucha nan papia malo di hende muhe. Anto ayer mi tambe ta sinti cu ta Contra abo tambe. Tambe, anto esey esey semper a duna mi e e fire pa mi mustra cu nos tin aden, bo sa. Pero at some point bo ya, no bo no mester prove bo mes tur ora I guess. Si hende ke keda kere esey ya, pero. Pero abo ta wak den futuro cu lo tin mas windsurfer muhe ta dumi? Mi ta kere cu si, anto esey ta un di mi metanan mas grandi, no. Dus ora ora mi tur caminda mi bay. Tambe como Rumbiano mi ta kere mi ta hopi open cu hende, vriendelijk, mi ke mi ta motiva hende pa subi awa. Hende muhe nan ta basta intimidated tambe pa competi anto mi ta purba ya motiva nan pa pa competi tog. Anto manera bo a bisa nos ta haci e clinics nan tambe y bo ta ripara tin mas hende muhe ta sign up pa pa mi clinics nan paso mi ta hende muhe tambe. Dus hopefully den futuro por. Ya, anto nos ta papiando di hende muhé i hende hòmber, pero mi gusta traha ku muchanan tambe. Mi a hasi diferente kids camps kinan na Aruba tambe, mi ke hasi mas di esei. I ya, muchanan ta e futuro. Na Aruba tambe, dus bo sa hasi clinics, bo ta duna lès na Aruba mes o? Ora mi hasi e clinics nan, mi no ta hasi gewoon les. Manera one on one, kesei nan, esei nan bo no tin tempu. Ora, si, ora hende pidi, pidi mi, pero nunca mi no sa ora mi ta na Aruba, dus ta dificil pa plania, pero december, januari normalmente mi t'ei, anto den pasado mi a hasi e kids camps nan, paso, ya. Awor bo tin 21 championships, Si. Ta duidelijk awa, dus awor kiko mas bo tin bo kier logra ku windsurfing? Tin algun un meta mas of dos ku bo lo kier bai te? Ya, loke nos a kabi palabra, well, e main. E clean sweep por ta? Kiko? E clean sweep di tur tres? Bo sa, ya, bo sa mi ta basta bon para e aña ke pasa esei, pero mi a disidí aña pasá ku mi no mi no kier hasi e slalom, mi a kompetí den slalom e aña aki pasobra mi ta tei kaba pa kompetí pa freestyle i wave. Dus mi a bin ku un bord di slalom tres bela i mi a kompetí tòg, enton mi a sali di dos i promé lugá. Pero e siguiente kompetensia ta bai ta na na Hapon I e nan nan ta bai hasi foiling, loke ta e úniko disiplina ku mi no a train dje tantu. Dus mi sa ku mi no ta bai perform dje bon, anto mi no ta bai kansa mi kurpa biaha te e nan pa mi sali mi sa. Spera bo no topa turtuga. Òf no, na Hapon ta zeer. Pero mi ta mi ta mas focus riba wave e aña aki. Dus na Alemania mi ta bai kompetí den Sea den ola anto e grand slam of e grand final ta bai ta na na Hawaii. I manera ku windsurfing na banda di windsurfing no tin manera un otro deporte di awa ku bo lo kier Mi ta hasi kompetí? tur. Ah Tur? kompetí si, Aha. mi ke kompetí den kitesurf. Ok. Si. Mi ta kere aña ki mi ta bai. Tin un kompetensia na na Brazil souiso mi ta mi ta train einan kasi tur november, december. Anto dos ora di camino mi ta mi ta train tin un un kiting contest. Ma pidi nan caba si mi por dumi. Ok. Como pro? Gaña. Como pro? Como Si. pro? Nice. Kita kita e diferencia den mane souiso kite ta bai ta full nobo pa bo. Si, pa Pero competi si. aha. Ah, bo sa haci a caba si Si, normal. tin hopi aña ta tur hende kinan tur hende cu ta windsurf sa haci Ta kite na kite. Aruba. Ok, ok, Si. ok. Y cua di con bin windsurfing ta esun ta sterk cu bo? Pasobra esei mi a kuminsá ku nel. Ah, ya. Anto pasobra kite net kiko binti aña pasá ta ta desaroyando Kuminsando, ainda. ya, ya, ya. Anto ya ya kaba mi ta ta basta bon den den windsurf. Pero basta lihé mi a siña kite tambe anto ta kon algu mi ta ta hasi na banda. Pero awor mi ta hasié regularmente anto I love it. En Ok, bon ya. hasi bo trese un world champion mas den. Pero esei esei ta kon mi no ta worry e ta fun E ta pa gewoon djis pa hasi algu fun. diferente, Pero bo I sa? mean windsurf tambe por kuminsá djis pa fun i Sí. ataba ke. Sa. No, pero mas pasei ba puntra mi si mi ke hasi e 21 clean championship sweep. later. Of no. No, paso ba bisa mi di e clean sweep, pero ta tin un par di aña ku mi ta ta mata mi kurpa, biaha bai tur kaminda, and at the at the end mi ta ta asina kansa ku mi a bisa mi mes e no ta worth it, bo sa. Mi a gana e titulonan den tur e disiplinanan kaba, and no one else does it, dus dikon mi ta bai mata mi kurpa pur pa gana tur tres un aña. Anto mas tantu mi ke focus, e goal mas grandi pa mi ta keda mehora den e deporte, anto vooral den wave, pasobra esei ta e kos ku. Sí, bo ta ta lèk kinan pa bo train, Sí, sí. e no ta vanzelfsprekend dat e tòg wave ta algo increibel. Bo sa mas grandi e ola bira mas Den e adrenaline. Den e documentario ta tin morochonan ta keda gana waves? Sí, sí, sí. Si, m'a gana nan den e titulo mundial si finally na 2019. Pero tin un competencia cu ainda mi no a logra gana pasobra einan nan ta biba na Gran Canaria. Esei ta nan home spot en ya m'a sali di tres, di dos, di tres, di dos, pero prome lugar not yet. And I don't know if it's gonna happen paso ya nan a pasa henter nan bida einan enton ami tur aña mi ta net mi net mi ta pasa tres siman cu su man ta yora ta competi caba. So ya. Pero ora bo bai competi ta algo mas solo of bo ta representa manera un team, bo ta representa Aruba of con esei ta bai? Antes, ya awor mi ta bia un tiki mas mi so, pero antes nos a echt cuminsa cu. Un seleccion, manera un. Team Aruba, Team Boneiru, nos a ta bai tur caminda hunto, entonces ta manera Team Caribe mi ta haña. Anto te ainda e e core hendenan tei ainda, pero e grupo a bira mas chikito. Pero ta tin echt e e feeling ei ku nos a bin di Caribe Ah, bin. ok, ok. Sí. Pero Nos a mane mane mas Caribe mas kontra mane mundo. e official, dus Not mane ora official, no. Ok, dus mane ora bo mane abo mane bo shot bin wak kinan kinan ta pone? Nan ta pone un ta algo mane un team of nan ta pone mane Aruba of. Mi ta competi ku mi zeilnummer, dus mi di Aru 91. Ok. Esei ta pa identifica bo mes riba awa, anto Ok. ya. Sa ta algo mas solo e ora. Ya, ya, no, no tin, e no ta un team Sa, ok. sport. Ya, ora mi ta ta competi cu mi ruman, ya nos dos ta bay fo'i Aruba. Tin No, un pasobra com. bijvoorbeeld tin manera carera di bais, unda cu bo tin manera cierto team Ah. tambe den e mesmo A manera carera. voorbeeld a manera. Aha, aha, Sí. juist. Ja, ja, ja. Manera, e ta manera solo, pero toch bo ta team. Enton bo ta Sí. manera, ok, ok. Dus Bo manera ta na soort mester introduci esey pa windsurf. Sa, bo ta team Caribe ora. Nos a suta. Sa? Caribe ta pasa bon, di como ta kere? No sa, nos tin E caliente. basic. Na kai bisa comienzo, e basic. Nada bon cuminsa cu Sí. basic. Sa. Bo ta develop un strong Esei- bas, base anto. E copreta esunnan um, dus tin mas gai di Bonaire, esun miho di Bonaire awo ta Amado Vrieswijk, e tambe a gana e freestyle title Ok. na 2021. Ok. Pero bo ta ripara e tambe ta un dje e ta un dje gainan mas talentoso den windsurf den mundo. E tambe ta super bon den racing, e tambe ta super bon den ola. Dus tòg tin algu ki bandanan ku ta yuda bo. Sí. Si bo kuminsá ku freestyle, bo ta e ta duna bo un inzicht, mi ta kere, den e sport ku ta hasiel e mas fásil pa drenta den slalom, drenta den wave tambe. Ok. I ya. Sa bo sa, si bo kuminsá windsurf, kuminsá ku freestyle. Sí. Pero ta un dia nos por vlog un. Ah, nos por kuminsá, nos por Ki bai dia vlog bo en sa un bin? par di Ki dia bes. bo sa bin? Nos Por. nos tin Bo ta hasiel invitá e. nos? Sí. Sí, Invitá nos sigur. a bin. Ja, no, december bo ta e bek, no? Sí, ban December. hasiel. Awel nos ta bai hasiel. Follow up. Bia bo sa nos hasi deal, nos a haña mas la kaba ke wakeboard, no? Sí. Bo sa bai Amendo, wakeboard? amendo. Sí. Esei ta bai sali un dia aki. Dus nos a nos a por banda di incorporate otro kos banda di e podcast, pero Aha. nos ta bai manera representa e podcast, enton bai hasi Sí. diferente kos. Dus wakeboard tabata un di nan. Nos Aha. bai piska tambe. Anto, ya, awor nos tin pending bai Bam, bai bam, bam. windsurf. Lo ta, ey, wak bo ta bo ta keda ku spierpijn despues? Sí. Sí, schoudernan. Sí, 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 Mi abo ta lubida el aki ton te bai, ata abo ta ranga un par di meter ainda. Bera, bera. Abi tin miedo ku e pasa mi ku ku un windsurf. Mane unda mi mi no ta bai stop, e boto no ta bai stop, e biento e keda ranka mi. Ah, Ta ku bai wakeboard, windsurf, sa, sa, sa. sa, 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 sa. Pero awor ku ku mane ku windsurf mane ta fácil pa bo kuminsá siña òf kon kon E e kuminsamentu ta fásil. Era? Ami lo bisa. Ok. E no ta super fásil Pero tampoco. pa nos ku ta hende grandi kaba, nos ta hende grandi. Aha. Sea, dus ora bo kai den awa, Mama, no ta bo un- mama. dus ora bo kai den awa, no ta un kona, no mane bo ta Sea. haña un slide. Sí. Sea. Um, ya, bo ta kuminsá ku ku bord grandi anto bela chikito. Dus e bord ya kaba ta Ah, duna bo ok. mas balans. E bela ta chikito, dus e bo no ta gara hopi biento. Suppose e e ta mas fásil. Dus basically den 30 minuut mi lo bisa ku bo Oh ja? mester lo por kore bai bin. Ok. Pero esei ta e e beginning di windsurfing. Ami tin un pregunta, bo ta bo ta mare ariba e bord? Eso Ku si, ai no, ai no. El a bin tira, el a pone pregunta pa tira pa mi. So m'a m'a bira mare riba boto, pensei e ta pone ku e marichi. Ami ta ami ta meskos, riba boto tambe, no Ah, ok. chance, mi ta bira blanko blanko. Ok. Anto ku windsurf ora mi ta riba lama grandi ku windsurf mi sa marea tambe. Dus ora mi no tin speed anto mi ta gewoon para asina. Mi ta sinti ele. Oh, Mi mama, damn. e ku pèchi riba awa. Dale pèchi e pildo. E pildo. Ok, ok. Dus en 30 minuut nos ta kla pa bai. Ey, Pero ma, kon- ma bai, ma bai surf na Hawaii un bia, paso surf tambe gewoon Aha. guardando e ola, bo ta, mi ta, Sí. ma tur ora mi ta ta marea, p'esei mi no ta ta surf normal masha. Despues un bia m'a dal un, um, Dremanda. Dramamine ta ki. Dramamine? Dramamine, pero, um, sin cafeína segun mi, mi sa. Anto m'a dal dos. Ey, ata mi meta pega soño riba lama con mi wona cuminsa cera asina. Bo da melatona bruha aki pa bisa con mi. Na mester a baha mi na cas ma pega soño dos ora despues. Despues ma wak ma coy ful un Dramamine Fout, mi sa. Anochi. Aha, aha. Bai drumi. Ni cuanto koffie m'a bebe, con e wono cuminsa cera. E pero era papia di surfing, surfing tambe ta algo cu bo ta. E ta un un soño grandi di mi, ta djis con algo cu mi no a haci suficiente, pero ya mi ta kere e soño grandi cu mi tin ta pa drenta olanan mas hopi, si ta surf of windsurf mi no ta worry, pero mi ke djis core mas ola. Anto ya surfing ta un manera pa drenta ola tambe y ya. Dus Besides windsurf, e e trip ku mi ke ègt hasi ta un surfing solo sur ya surfing only trip. Anto djaki nan ta ya Panama, Costa Rica tin eigenlijk yen luga pa bai pero mi tin wak un un momento den e schedule pa hasi ele. Mi ta kere for hasi bodyboarding tambe ku ta algo. Mi ta kere ora mi ta chikito mi a hasi bodyboarding pero kinan ora ora e ola dal na e shipwreck kinanan chikito pero mi ta bai longboard kesei nan ta e ta leuk. E ta dal un speculaas. Sí, sí, sí. Y con largo mas bo ta kere bo ta bay ta competiendo den mundo di windsurf? Prome bo bay surf of kite of. Of bo lo combine. Bo no tin un tempo, bo no tin un time frame bisa cu ey esaki this is gonna be it. Yen hende ta keda puntra mi ki di mi ta haña trabou di bera pero. Esaki ta bo trabou. Esaki ta mi trabou. Stoy hey. Ya, bo ta e kota. Mane mi ta mi ta kòrda bani 2016 pasobra bo tra bo a puntra mi si tin bia mi ta kansa. Mi ta kere por ta ta tin par di aña aki mi ta ta mane low key ta tin mane burnout tambe bo Sí, sa bo pasobra ta mi tin burnout. tantu aña ta hasi hasiendo mes kos anto mi ta puntra mi mes dikon mi ta hasié des en dat. Dus mi ta kòrda for 2016 ta tin par di bia ku mi a bisa ya dos tres aña mas pero tur aña mi a keda bisa esei. Dus awo tambe dos tres Dos tres aña aña mas. mas, ya. En Si ya nos check ta ku bo wak. binti binti i seis por tabatin dos tres aña mas atrobe por bai. Sí, pasobra hende hende ta bisa bo ku deporte no tin un un long lifespan, pero te ainda mi tei tin tin hende di 38, 39, 40 aña ainda ta kompetí. Mi sa ku den freestyle sí, ya, mi a kuminsá sinti mi mi rudia ku mi enkelnan, dus por ta esei mi no ta keda hasi muchu largu, pero racing ta ménos Stress on your body. Tiki ménos, dus tòg bo por hasié Mas mas grandi bo bira bo por. Dus ya, mi no ke pone un un time stamp riba dje, tanten ku mi ta enjoy, anto mi ta kere sa e parti mas importante. Pasobra tòg tur aña mi ta haña mi mes ta mane, dus promé ku e kompetensia mi ta anshas, like mi no ke kompetí mas, anto durante e kompetensia ta e kos mas epic ku mi ta hasiendo, anto mi ke sigui kuné, bo sa? I mean, kada bia bo bai bo bin bek un world champion, mane. Sí. You the best ever, sa, mane, ok, hey, dos, tres aña mas. Sí, anto e no ta manera ku nan ta duna mi, e mi ta bringa p'e, bo sa? Dus e ta tòg duna bo e satisfaction, anto ya, tanten ku mi ta sinti kontento pa hasi el'e, why not? I bo ta sinti kada biaha e expectations nan ta bira manera mas halto kada biaha bo bai? Sí, esei sí ta dal duru. Esei esei ta e parti mas difísil. Den freestyle mi ta tin esei, paso den mi no a pèrdè yun freestyle title fo'i e promé aña ku mi a gan'el. Mi no a Ainda, till this day. Mi no a pèrdè apart from one heat. Okay. Den how many titles I have? 13? Ya, mi no mi no a pèrdè yun hit, dus ya, den djes tres aña. Dus tòg eider tin manera ku expectation ta, bo ta sinti el'e. Por ta no expectations, nan ke wak un otro hende gana. Anto esei ta pa mi un un aña e aña ku mi por a gana dies titulo, esei a dal mi duru. Mi sa ku no ta ta nada kontra ami, Pero toch hende ke wak ken por gana mi, bo sa? Sí. Sí, esei ta bira e koe ora. Sí, abo ta e prize, no? Hende ta manera hunting pa abo basically. Sí, anto mi no, mi no a realisa ku mi a bira e persona ei, pasobra te ainda mi ta einan pasando pret, par e aña prome ke esei ami ta ta e underdog. Sí. Anto all of a sudden hende ke bin gana ami, bo sa? Sí, asina ta manera ora bo get on top of the mountain, hende ta manera. Sí. Prome abo ta climbing, pero abo abo a yega, dus tur e otronan Tambe tin ku kier yega nan. Sí, anto esei. E stop nan te dia bo por. Ja. Sí. Ja. Pero p'esei mi a sigui bai e diferente disiplinanan tambe. Pasobra paso e feeling di ku bo tin un goal pa yega, esei ja. Ta mas drive ku Sí, paso ora bo ta eriba ta, ja, bo ta ansha eigenlijk, ja. Dus esei ta pone ku kada biaha e ta bira mas dificil ora pa bo gana? Bo bisa? Sorry, mi a kuminsá dal kuki. Bye bye. Ta nada, asi bo. One second. Sende sigar. Kon e ta bahando e sigar? Hopi dushi ke koffie. Ke koffie se? Sai ta mane it's mi favorite combination mane un mainta un koffie ku sigar. Mainta? Si. Kuminsá e dia, esei ta mi meditation. Bon. Sa. Amo kere awe te dia ku mi lo dale pero I don't think I can handle Next, it. next world champion, next world champion. So laga bo bai ku un pa bo warda. Bo warda anto dia bo gana bo ta kos. Si, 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 si. Ku bo bela, bo bo trofeo, trofeo bo sta haña? Big, Si, trofeo di palo hopi bia. Okay, okay. Shai tambe tun ku nan ta expect nos de bia bai back. Kuné? Kuné. Oh, mi tin biaha ta bin mi tin mi tin trofee di sinku kilo of zo. Na banda di e mil tasnan ku mi tin ku ta pisa manera Extra 30 luggage. kilos. Nan tin ku nan trofee. Bo mester un bag boy of algo asina, no? I do, I Mirando e do. documentar, mira la ku ta kon aki na Aruba kumsa kumsa windsurf tambe. Oh, At ja. least, at least, kon e mester bodyboard. Si sikiera algo. Si, si. Least bo drenta awa. Algo. Pero bo tin ku drenta awa na di ijs tambe, no? Of ja, bo mester hende ku e wave runner i babo Si. for. Ah, esei tin Ta pa tambe, surf, no? no, ta pa surf. Ta pa surf? Si. Si. Em na Peru ta tin esei. Um, paso Ah, sa ti- no, ta dos minuut afo ta Si. E wave ta dos minuut, bo mester hende i babo bek. Si, anto tin hopi koriente tambe. Dus bo ta den awa, anto gewoon bo ta wak, bo ta bayendo Drift abou. bai. Dus bo, bo no, bo no por um, Paddle, outswim, ja. paddle e, e koriente. Dus despues di un rato si bo no a catch ole, e boto mester bin buska bo i hiba bo bek na e pik. Ah, ta bon tin Esei ta boto. un, si, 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 mester. Ta gana sèn ku nos. Um, bo Tin- pun- Aha, ma pa un trabo si Si. kada biaha bo ta sinti ta bira mas moeilijk pa bo gana e world title. Dus bo ta bisa wori ku kada biaha nan ta expect of nan kier wak un otro hendenan. So Si. abo tin ku bai manera eigenlijk gana bo mes tambe di aña pasá. So bo ta sinti ku kada biaha ta bira mas manera moeilijk of e ta bira mas. Si, e ta, well, si mi wak e prome world title ku mi a gana na 2008, anto komparando ku e world title di e aña aki, mi ta dies bia miho ku mi ta ta e aña ei. Dus souiso e nivel ta keda subi. E aña ku mi a gana e di dies titulo, e siman ei mi ta tin asina hopi stress pasobra mi a ègt sinti e e expectation ei ku otro hende nan kier a wak ku otro hende gana mi. I bo sa e ku mi a gana pero e ku a kaba na yoramentu. Anto mi di mi no ke kompetí mas si mi ta sinti asina. Anto mi ta mi ta kere fe e aña ei. Esei a pone mi kòrda ku, bo sa dikon dikon mi ta windsurf ta pasobra mi ta stim'el, mi ta gusta kompetí pasobra e ta challenge mi. Anto e momento ku mi no ta enjoy e mas mi no mi no mester hasiel e mas. Anto mi ta kere fe esei ta 2017 segun mi. Since that year mi a haña e kon e e joy a manera keda. Pas ya dikon mi ta subi awa si mi no ta gusta loke mi ta hasi. Sa, bo mester enjoy e tòg. Pasobra e ta basta challenging riba su mes kaba bai na awa i tur kos rond di dje Wa tambe. bai Dus a bo mester biaha, keda e enjoy. biahamento, biahamento Sa ta ku tur e duru. luggage Saka bo ei. famia i i amigonan atras. Mi ta kere esei ta mas. Ta, mi ta duru den biaha si. Mi ta haña, mi ta mi sa haña basta hemey ku ko, pero ma a mi sa. Mi Bo ta siña. basiña tiu ku mi. Bo ta dificil pa mane mantene relacionnan ya cuando dor ku bo ta biaha hopi ke con nan? Mi ta kere, I feel like I'm okay at it. Tu tu e parti grandi di mi amiganan nan tur ta biba na Hulanda ainda. Dus entre mi biahanan mi ta pasa Hulanda dos tres dia bai bishita bai come ku nan. Dus mi ta ya mi ta kere mi ta manage. Anto ku famia mes kinan na Aruba mi a siña ku na kuminsamentu mi no kier a gasta muchu sèn dus mi ta ta keda afó kuater sinku seis luna. Awor mi a siña ku si mi bin kas kuater sinku dia mes Si mi haña un bon ticket tin biaha ta caro pero e ta worth it pa bin bek un rato pa kibra e e lunanan ey. Esey esey awor bijvoorbeeld mi ta bay Alemania tres siman bin bek un siman anto yo bay Hawaii kuater siman en bes di bay dos luna stret. It makes a difference every time you're home it makes a big E ta difference. manera recharge bo tambe manera ku bo ta Hopi bay mas hopi. calm na un competencia of Anto kinan yu hende no ta worry ke mi ta like mi ta yega kas Boso ni competencia ey ta bo sa sara kita windsurfing pro ki nan Aruba hende tur ora nan ta apoya mi cuminda mi cu co pero mi ta yega cas anto mi sa bo ta bay laba paña laba tayo bo sa anto ya bo ta Daily life si. Sinti manera normal sinti manera casa si. Ok dus ta basta un hype toch den mi ta supone tambe si bo ta 21 awor den e mail cua ta e record? Of abo tin record di mas world champion den. Mi lo mi ta kere den e generation aki si ta ami. Ok. Mi ta kere e laatste persona el a kabi retire aña pasa e tin 50 aña anto e tin 24 titulo. Cuater mas. Cuater mas. Pero esun cu tin mas hopi tin 40 y pico. Oh, ok. Pero esey ta paso ya e tin 50 y algo el a retire na 2011. Temponan ya bo por a gana un overall title tambe. Ah, ya. Ok, ta conta Dus- dubbel ahora. Sí, dus el a, Ya, ya. ya, ya. Dus mi mi sa mi mester calcula tur e añanan cu mi haci tur e disciplinanan. Aha. Sí. Si mi Si lo bo lo gana e cay den overall title, overall. mi lo, ya. Of strip e overall title di dje, anto haci wat e. Sí, asina, Sí, asina. sí, sí. Ok, Ya. anto du dos ta mail. Um, si, no, den mujer tin Eh, actually I might have the most, to be Sa, honest at this ok. point. You have the most. Sí. Mi no sa, segun mi tin un Aruba's ku por ta own. tin 23, pero I don't, I don't know. Ok, Tambe un ku beki e bo ta overall pase, titles. Sí, ban wak, ban wak. Ano sa kere? Sa Ja. kere ei pase? Pa nos bai siña windsurf di un 24 time world champion of mas. Ta net dos tres aña nan ku bo ta bisando. Si, si, si. Aunke bo ta bisa no ta keda bin bek, no ta keda. Si. Pero tin algo den e windsurf na Aruba ku abo lo kier kambia of windsurf in general? Mi ta kere generally e e sport a bira hopi mas chikito na na Aruba. Okay. E sport a ta masha grandi kinan na Aruba. Te ainda si mi bai Hawaii, Islas Canarias nan tur ta puntra mi Of nan tur ta papia ainda di di Aruba. Oh, nice. Mi no sa si bo conoce um, tin Jeroen Weststraten. E ta, No. mi ta kere un dje, mi ta kere e prome cu ta, cu a bay pro como Rubiano. Anto Ok. te ainda nan ta papia di dje Ok, na afo. Hawaii. Ok. Na Fiji tambe el a core. Um, dus ja, e sport ta hopi grandi kinan. E, nan ta tin e World Cups kinan basta aña largo. E, Oh, e nice. ultimo bia, mi por a competi kinan un bia na cas, ta esey ta ta 2011. Ok. Anto ja, sinds den no hasi el mas, dus professionally. Ok. Aruba Highway sintu aña sowieso. Um, pero ja, mi, mi lo ke ja, duna back anto um, crece e deporte. Mi ta kere, bo sa e no ta super accessible paso e ta caro. Dus Ok. mi lo ke haña un manera ku mi por tin ekipo available pa um, Pa rent of pa... rent of gewoon muchanan ku no por afford Menos ku nan por recurso bai. por, ja. Sí. Ja, ja. Si kier esei. Anto, pasobra djis windsurf mes bai bai dor di e proseso pa siña e sport, bai beach, topa amigonan, gewoon e experiencia ei ya caba ta zuiver. Sin biahamento, mi ta kere esei caba ta worth it, gewoon pa siña, Ja. ja. Pero Pero, bo bo lo ja. mester e biahamento tambe pa bai mane next level, right? Pa mane, Si, souiso. Mi ta Ja. kere esei ta mas leuk ainda, sa, pero. sa ta ser mas leuk. I bo a bisa Ok. ku el a bira ménos, pero el a bira ménos pasobra despues di covid, bo lo bisa òf ta djis No, No. no, promé ku foi, esei kaba? por ta foi 2011 of zo. Ok. Di kere lokual el a bisa mes, tòg e ta keda un deporte Karo, karo, dus bo sa, mi ta kere pa lès Bo mes. sa, bo sa ta kiko? Nos a haña mal nòmber dor di e hotelnan. Ah, ya. E windsurf na Boneiru ta masha masha grandi mes. E ta e ta number one spot pa pa beginner windsurfing mi lo bisa. Ok. Anto nan ta atrae hopi hopi hende. Anto Aruba ta net na banda, anto nos no ta haña mesun hopi hende ku nan. Nos ta haña hopi kitesurfers si, pero mi ta kere nan ta promote e deporte ei, segun ami manera mi ta wak no, nan ta nan ta promote kitesurfing mas, pero mi ta haña ku nos a haña un bad rap dor di e e hotelnan. Dus dor ku e ta stroba e area ku E tin pa biento, windsurf? si. Ah, oké. Ah, e ta stroba e, oh, oké. Eseinan anto ta bera e la cambia, pero e spot ta super bon ainda compare ku cualkier otro spot ku tin na mundo, tog nos tin biento dies luna pa aña, bo por subi laman casi tur dia si bo kier, dus pa bo progresa tog ta un dje lugarnan miho di mundo pa pa windsurf, ta djis ya asina hende ta wak e awokinana. Anto ya mi meno ta na Aruba hopi aña aki pasobra mi ta keda biaha tanto, pero tur ora mi ta ya mi ta ora mi ta kinan mi ta graba hopi mi ta post hopi clips di Aruba, dus ya. I kiko ta bo scariest experience mira riba awa si si bo ta tin even? Um, esun ku mi ta keda kòrda semper ta ta na kuminsamentu di windsurf. Mi ta un un dje ami ku mi amigo Astor, mi ta kere nos tin 12 of so. Poko di Emma konta e storia. E ta kere a bai bishita su chick na Manchebo Beach, fo'i Fisherman's Hut, anto mi a bai kuné. Mi di oke bon nos ta bai. Windsurf di Fisherman's Hut bai Manchebo, mi no ta sa by the way, nos a yega nan luga e ta e ta te anto mi di ta chick bo kere a bin bishita bo por a bisa mi. Luga el a bai papia kuné this and that and then bani sinkor nos a bai bek pero sinkor kinan e biento ta bira. Dus nos fo'i Manchebo nos a end up te bani e tankernan. I bo, bo no por yega bek mesora. Dus di Manchebo nos kore bai te Westpunt, kore bin bek. Nos a dura, mi no sa kuantu, mi sa, un ora of zo pa bin bek. Pero m'a bai asina leu, e awa bira asina skur. Anto e tanken ei, ora bo yega serka nan ta masha grandi mes. Anto esei mi ta kere, ya, esei ta un di e eksperensianan mas eng ku m'a pasa den dje. Pero nos ta ta huntu, anto nos sa, osea, nos ta take care ku otro, pero si. Pasobra e kere bai bishita su chek ta Manchebo. Bo. Ento kere la e ta guard'é esei hopi. Ku a bai kuné si no mester Ainda bai ta kuné, so. ta ko'i pundra. Ah no awe. Por nada. Por nada. Anto ya otronan ta ta gewoon den olanan mucho grandi. Ki bo ta sinti wanneer bo ta hoga of no e feeling ei? No echt hoga pero ta gewoon paniek. Bo sa ora ora bira skur anto bo no sa unda ariba ta bo sa ki ora bo ta hala rosea. Toch bo ta spanta un tiki. Oké. Bisa Dus ora la bo mata kai. pa pisca. En kiko de hoog, kiko de hoogtepunt e ora mane e adrenaline rush ku bo ta sinti ora bo ta bezig freestyle of rip ne triki of. Si, freestyle te ainda ta duna mi e adrenaline, pero e cos cu ta echt duna mi ta duna mi adrenalina awor ta ola. Dus e laatste competencia cu mi a haci na Fiji, esey esey ta e ola mas grandi cu mi a windsurf den mi bida, ta Nice. I don't know how big, I think 6 meters. Y e cos ta, e hende hombernan ta competi prome cu mi. Dus bo ta keda wak, keda wak, anto gewoon keda mal spantá. Bo ta wak pasa malo, anto despues bo ta wak awo tambe tin ku bai. Next stop, next stop. Sí, sí. Pasobra nan ta end, ora e ola dal nan abou, nan ta end up riba e rif, e jet ski mester bai buska nan, buska ekipo, bela nan ta kibra, bor ta kibra. Anto ami mester bai kompetí despues den e ola, den e ola ei. In the gentleman sport anto nan ta Ora ladies e first. bornan kibra ki kore nada den awa ora bo ta kompetiendo, ta hasi algo ku bo score of wanneer? No, no, no. Kompetí mas. Djis bo ta perde tempo. Dus si bo tin, ora bo kibra algo, un caddy por bin ku bo second set si bo tin, nan ta trece pa bo. Of of si bo perde bo gear nada no a kibra, e jet ski ta busca bo y hiba bo e gear tambe. Asina bo no ta gasta tempo. Pero bo no ta bo no ta perde punto of zo. Cuanto tempo bo ta haya mane of tur disciplina tin diferente? Ya, mi sa cu slalom ta mane careda, pero mane freestyle cuanto tempo bo ta haya? Un race di slalom e ta dura 4 minuut ongeveer. Freestyle 8, 9 minuut pa haci ocho miho trikinan. Y ola ta entre 12 cu 20 minuut. Ta wonder si mi ta tin un heat di 40 minuut. Por ta si. Of 30 of zo. Paso tin biaha olanan ta slow, dus Bo bo tin tin ku wara. wara e setnan, si. Pero e feeling ei di kore ola na Fiji ta algo ku mi nunka no a wak. Paso ora hende puntra mi si mi ke kore Jaws, no, mi no ta wòri pa kore e olanan mas grandi di mundo. Pero esei ya esei ta ya kaba un stap grandi, anto kon e feeling pa baha un mountain di awa asina ta increibel. Anto bo ta sinti e power Ta di e kibra. Ola ta kibra bo tras, biento. I kiko ta Jaws bo a kai menshoná? Ta un lugá? So Jaws ta un big wave na Hawaii. Anto hopi hende ku ke kuminsá pasobra big wave riding ta full un otro disiplina tambe, bo sa. Dus mi ta kere fo'i shete ocho meter ta kuminsá bira big wave. Anto pa sierto hende esei ta nan goal. Ami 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 ke ola un tiki mas chikito anto gewoon ta super technical, anto hit the lip and stuff like that. Otro hende ke gewoon kore un ola hopi grandi. Pero wara ku windsurf? Si, ku windsurf. Si. Te mustraba un par di video despues. Ok. Ma ke ma gewoon surf staan met wak na ku ola grandi ke sa met sa ku windsurf tambe dale. Si, si, ku windsurf tambe por. Dus ei ta full un otro Disciplina. Disciplina. Anto mi ta kere si mi tata biba na Maui por ta mi no ta mas into that, pero yeah, you never know. Pero ya kaba e ola na Fiji ku mi a kore a duna mi asina, it was crazy exciting. Mi por imagine. Dus Bai ora riba bo hasi waves. Algo completamente diferente ku bo no ta kustumá kuné, Sa. bo ta haña un high. Yeah. Eigenlijk we zei, bo ta Bo ta basically bo ta chase. chase, Si. bo ta kere Si, chase. in the end High. esei, in the end esei. Si. So, Anto ora bo haña bo ta bolbe chase otro ko. Si. Yeah, always looking for the next high. Sa. Yeah. Ah. Asina Ta cool, ta. si. Pero no, ey, abo tin algo mas di add up? No, just Nos kere quero bisa preguntar hopi over, danki tambe. o sea, over bastante bo relationship ku Aruba. Mane viajando ku tur e gears nan ke kone compitiendo na diferente pais. Kon Aruba como pais ta support un Atleta. Atleta di windsurf? Of nan no ta support at all? No, mi no por bisa ku nan no ta support paso ora mi a kuminsá e promé aña mi tata gana e segun mi e atleta di aña pa Lotto pa Deporte. Anto te ainda nan ta hasié, nan ta duna bo un check di I wanna say 10,000 guilders pero mi no ta seguro. Of por Segun mi ku 5 si, mil, si. algo asina. Ah. Dus un big sum ku ta yuda bo E to. Esei ta yuda hopi eigenlijk. Despues di un rato Lotto pa Deporte tambe bo tin un programa pa elite athletes. Esei el a cambia durante añanan di 5000 of 7000, tin Diferente. Diferente levels. Anto esei zo Ayuda. Ta yuda, si. Pero den manera structural things, bijvoorbeeld. Tin kopo bai miho. Ora bo viaja bijvoorbeeld, bo tin manera tanto luggage of bo bai competi afo, ku bo ta haña cierto manera support pa hasi esei por vooruit esei of bo bai train diferente camindanan ku bo tin ku bai train, pasobra bo no por train Aruba so, mi ta supone. Bo ta keda train diferente caminda manera. Ke eseinan tambe bo ta haña support? Of eseinan tambe full for bo mes ku bo sponsorship nan international? Si, pasobra mi tin mi sponsornan di bela, board, paña, anto mi tin mi contractnan ku nan, nan kier mi competi na cierto competencianan, nan ta duna mi un budget, anto mi meta vullen kon mi ta Usa e budget. Spend mi aña, pero E resultado mester ta nan fin di aña, bo sa. Anto asina bo ta sigui ke ke sponsorship. E ta un tiki diferente ku e disiplina olímpiko ku tin awo. E ta e ta yama IQ Foiling. Tin Ethan Westera di Aruba ku ta bai Ethan Westera, Malik Hoveling ku ta bayendo p'e. Anto esei ta completamente diferente. Nan tin trainer, nan tin ya nan ta haña support, anto tin hopi mas struktura den e disiplina So ei. e ta Pasobra e nan ta un Olympic sport, right? Sí, full diferente. Nan tin vaste training block, nan tin cierto lugarnan cu nan mester competi na dje. Dus esey ta, ami, ami ta vul en mi aña manera ami kier, manera ami ta wak miho pa mi. Dus, anto mi ta kere esey mi ta stima den windsurf. Si un hende bin bisa mi kico mi mester haci, ya. Ya. No tin, mi no tin coach tampoco, nos ta train cu, nos ta train cu otro, nos ta graba otro, wak e videonan, purba mehora asina. Si. Pero ya, si bo ta train cu gana di Boneiru, bo tin abo sa manera un di mihonan cu ta manera Si. den Caribe, si. Ya. E lo ta, e lo ta basta bon si boso train boso mes. Ok. Bo ta haña si den futuro lo tin un manera un, un co di coach, manera un sistema di cu por ta boso ta manera coach otro atletanan of algo asina? Si, a, ami lo ke haci esey souiso den futuro, paso manera mi a bisa ta con mi stima deporte, anto mi lo gusta pa mas hende haci el'e. Awoki nan no tin echt un sistema per se p'e. Tin tin kids classes tur djadumingu segun mi. Pero esei ta e beginner step pa pa sigui bai e siguiente nivel den windsurf mi ta kere esei ta falta. Anto na banda di esei mi ta kere pa muchanan na Aruba mi ta souiso pa deporte nan por ai mi ta por yuda un tiki mas. Bijvoorbeeld ora mi ta na colegio ya si bo ta wak un hende ta echt tin talento pa un cierto deporte Cualkier school no, no colegio so, pero yuda nan, por ta nan por verschuif e proefwerknan of zo pa nan por bai competi, bin bek of si nan mester train of zo. Ta nan haci online, algo asina, si. Nos, nos no tin esey na Aruba, anto mi ta kere esey ta, ya, nos ta gasta talento asina mi ta haña. Si. Sea, bo nunca sa ki. Si, ki e por resulta di dje, pero bo ke por haci CP den CP week. Si. Ami ta tin, ya, ami ta tin suerte cu mi por a Studia basta facil, dus mi ta ta bay competi afo, bin bek, studia, studia, anto toch mi ta ta haal mi proefwerknan, pero no, e no, no ta asina pa tur hende, anto. Ok, dus e nan por bin manera un. Un mehoracion. Ok. Ja. E bo a studia algo specifico na un scol manera un. Mi a si caba vwo, despues mi a bay Hulanda, mi a studia na Utrecht, mi a si Science and Innovation Management. Pero no puntra mi kin pasa kuné. Bo por windsurf kuné. Bo por windsurf kuné. Ke diploma. P'esei mi, p'esei mi ta mi mesun manager no. Sí. Esei sí, lo ki daba e banda ei. Aha, sí. No, well, ey, di mi parti, thanks pa bini riba e podcast. Thank you. Bo documentario ta hopi nice. Spera bo hasi un otro trobe den mas futuro. Mi ta kere lo mester bin mane un vervolg. Di, pasobra esei ta basta yon. Esei ta basta yon. Dus mi ta kere wou pa hasi algo mas mane. Lo por bin algo mas e sequel esaki. Sí, mi ta bai papia ke kai. Laga nos sa, mi lo wak. E ta nice. Sí, ta hopi Mi ta interesante. feature boso ku boso windsurf skill den Sí, dje sí. kinan Aruba. Sí, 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 Pa nos sí. mustra kon fácil e ta pa windsurf kinanan. Ok, bo bo te presion No tene, kaba. no tene muchu febre no, sí. Sí, sí, sí. Nos tin un kai ku ta muchu vriendelijk ku awa. Sí, sí, sí. Drifmento ta bai poko moeilijk. Sí, sí. Muskulo unda drif, ya. Sí, sí, sí. Nos ta komo tiki en un poko vet. No, wel, nos a keda planning besei, mi lo look forward p'e. Dus, banda di december nos ta bai contact bo wak kon nos por hinka esei den otro. Y ya, danki atrobe pa bo tempo y succes verder cu e resto di e competencianan cu bo tin p'e aña aki y den futuro tambe. Esque wak bo kibra mas records di nos banda. Pasa 24. Ban p'e. Bin cu championship den kitesurf tambe, si bo mester Sí, surf. sí. No pressure, No pero pressure. Ban wak con e ta bai. Bo? Looking forward. Mester logra, mester logra. Thank Nou, you. Once again, thanks. Danki. Topa. Yes. Hey.